Mae y lle wedi rhoi awr I Howell Pitts a'r Welsh Whisperer sgwennu hit. Wsos yma, maen nhw'n cael dewis 1 o 3 thema. Calan Gaea, operau sebon neu diets. Dwi'n gwybod sut o'n i'n mynd o gwmpas I sgwennu can cyfa am opera sebon. Nes i neud cameo ar Pobl y Cwm. Sio atgyfod I Denzel. Y Derry. Pwy oedd yn Pobl y Cwm o'r blaen? Dyna'r thing, o'n i'n really... Ie, dwi'n rioed I rili. So hwn yn gallu bod yn dda. Mam a dad yn gwachio do, ond... Phone a friend. Oce, so Cos sa'n credu bod gen I ddigon I just siarad am Pobl y Cwm. Sa'n ni gallu creu cymeriadau Dyna beth I fel. I ryw opera sebon ffug. Ie. Mae wbeth yn syniad Lewis pan dwi'n chwarae. Mae hwn yn neis. Opera sebon. Mae bywyd fel opera sebon yn dweud. So chdi gallu just siarad dros hyn, actually, sy'n yn... Yn i'n neud araith. Mae bywyd fel opera sebon. Pan ti'n mynd mewn i'r siop, a ti'n gweld y boi na. Just hollol Ti feg. just moyn Kit Kat. Ond ti'n enjo fan I prynu bar a pryd. Ara bri. A wedyn ti'n croesi'r stryd, a ti'n gweld y genwraig. Strydoedd Aberstafon. Na, ond beth am fel beth enw'r lle yn gallu bod fel Cwm Pwps yn rhywbeth. Un I lawr, newn ni neud rhywun arall nawr. Ne, sa'n ni gallu sôn am y crepro ni. O ie. A wedyn ytho... Ond rhywbeth digwydd yn y angladd. Ond sy'n gallu neud fel pawb yn dod at ei gilydd yn yr angladd neu beth bynnag, a pawb yn cael te. Rhywbeth am brechdannau salmon, pawb yn cachu trwy'r hwnna. Come on. That's hwnna'n ffynnu. Mae'n gas yn trwy'r angladd a pawb yn... Rhywbeth yn... Quiche Lorraine. Quiche Lorraine. Quiche Lorraine off. Dwi'n ti'n meddwl just ddim yn sens. Gyda hanner awr di mynd a hanner awr ar ôl, mae'n hanner ffordd trwy'r awr. A mae'n amser tynnu gair ar bêl ping-pong allan o'r bowlen bysgodyn. Typical y lle. Camelot. Bikini. Sut ffordd bikini? Fine, dim problem. Britney nofio yn y môr. Boddi. Rai ni gael bikini mewn? Ie. Be os oes rhyw boi yn gwisgo bikini o beth? Priodas hoiw. Da ni heb di gael prodas, mae pob yn brodi. So priodas lle mae fel... 3 person yn brodi. O fel bod rhywun yn stopo'r priodas. Quiche Lorraine. Gen rhywun rhywbeth I ddweud. Y fi. Quiche Lorraine. Gwenwyn yn y quiche. Beth sydd yn quiche? Go iawn, wye, efe? Mae yna wyau. Gwenwyn yn y Dwi'n meddwl yn quiche Lorraine mae yna ham hefyd. Dwi'n meddwl quiche Lorraine yn very specific quiche. Rhywbeth ni'n gallu rhoi Gwenwyn yn y quiche. Wy a ham a fertiliser. Beth arall sy'n really gwael I roi I fita sy'n neud ti'n arsenic? Fi yw Lorraine. Ar y diwedd. Oh, Fi yw Lorraine. Fi yw Lorraine. Dyna'n dda, fe? Ie, oce, cool. Dwi'n hapus. Dwi 'di gorffen hwnna? Ie. Tio mynd trwy ddim o sydyn? Go on ta. Hit. Wythnos yma ar Opera Sebon Newydd Sbon Cymru. Lawr yng Nghwm Pwps. Gewn ni weld beth sy'n digwydd yn y gymuned. Pobl y Pwps. Bant a Denzel ar ei feic i'r siop. Eisiau glenhau, prynu bwged a mop. Ond dyma bws rhif 43 yn taro Denzel RIP. Dyn boblogedd, angladd yn llawn. Rhywbeth yn y quiche, chwri trwy'r prynhawn. Quiche Lorraine. Quiche Lorraine. Michael wedi gadael y tŷ. Ffonio Idris I brynu weed. Smokio'r ganja a moriau mawr. Michael wedi marw mewn hanner awr. Quiche Lorraine. Quiche Lorraine. Quiche Lorraine.
Britney mewn bikini yn y môr boddi. Priodas yn y capel ar y diwrnod mawr. Unrhyw wrthionebiad siaradwch nawr. Cish Lorraine, o cwyd i Lorraine. Mae'n gyrru bws rhif 43. Denzel wedi dympio hi yn 1993. Gwen Wyn yn y quiche. Ham, tomato a fertilizer yn gan Jamaica bach. Hi nath boddi Britney a sbwylio'r priodas yng nghwmpws Cish Lorraine. Peidiwch a bitan i smocio Cish Lorraine yng nghwmpws pobl y pwps Cish Lorraine.